Nimbano oras manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Asidiktan iti bagbagat ka na Lawa Resort. Billy? Apay nga raramidam kanyak kastoy. Kalati pa nagbalo dyan. Gaputa kaya't ko ti makatulong ka. Apaman na makadanon tayo ti resort. Ibagakkan ka ti amin apalimad ni Don Braulio. Anya? Pakita kiti kinaimpag ni Altea. Tapno sana mabulilyaso ti panggap ko nga aramidan kan kuana. Billy, adayo ka di ba'y tinalawa resort? Asidiktan Altea. Di ka mandanagan. Siyak ti makamukan ka. Isardeng mo ti kotsek. Oh, apay. Siya kung tiyag maneho. Isurong latan kanya kidalan nga agturong iti resort. Anya? Isardeng mon. Tas siya kung tiyag maneho. Anya ti makunong itinalawa resort, Altea. Saan nga agparparbulaang? Pudno ang naglawa da ito'y arisort. Kasarsarita ka. Anya ti makunong iti resort ko na. Kabarbaro launay da ito'y arisort ni Ninong Brown. Manipod na ibagam da ito'y alugar kada kami kanitoro. Itala ang amakita. Kumita ka iti aglawlaw mo. Napalawlawan tayo iti kataltalunan. Apay anang ibangon ni Ninong Braulio itinalawa a resort dito itong nga kataltalon. Ado tinas ka na mama, Altea. Di kan mas daw kadagita makikitan. Tinalawa adaga, ket kuku aday di Don Ramon nga amam. Anya? Uwan, Altea. Kukwa tay di Don Ramon tinakadapatan tinalawa resort. Billy, di na ko marabakan. Agsasao ka kadi itipod mo. Inulit mo mananday ta sa lodsod, Altea. Ulitek mo't asumbatan. Kinabaknang day di Don Ramon tinalawa daga. Anya? Tapno mamati ka kanyak. Adda iti may sasilid ti original a dokumento ti daga. Anya ti kayat mo asawan? Peke tinabasam a dokumento ti daga iti kalapas. Amok day ta. Gaputa planado ni Don Braulio ti amin. Kaya't na nga ipakita kan kadagiti na palsipika a dokumento ti daga. Anya? Ure ti paraiso. Ket sanik wadagiti dadakkel mo. Ala, sumurot ka kanya. Ket isurok no sa dino ti ayan dagiti dokumento ti daga. Kanya mo ni Bile, sursurutek ida kinalteya. Dayjay, agturong dan iti pasilyo ti resort. Aginaya dakla nga magna mga numakadlaw ni Bile. Narigatan. Simrak da iti opisina ni Don Braulio dito resort. Diyos kay, kanya nga iti aramidan da. Paliiwag ida. Apay nga insiram ti ridaw ti silet, Billy? Ang mga no, da makasipot kada ta simrek dito opisina ni Don Braulio. Narigatan. Anya? Agtalag ka kumakanya. Ulitak nga iba nga. Kaya't kaatulungan. Ibagam nga roden no sa dino ti ayan dagiti original a dokumento. Si kanti mang sapol itirabaw ti lamisa ni Don Braulio. Panagkunak kat imparabaw na lang din ha. Nagado a papel itirabaw ti lamisa. Ngam ikagumaak asapulan. Tinalikodan ako ni Altea. Nagpayat nila nga na amang sapsapol iti dokumento. Makapamapo yung isahog ti pamakina. Diya akong malapdan ti Regnak. Dua kami lang dito'y asilad. Billy? Ah? Amang ano saan adito tinangikabila ni Ninong Braulio iti dokumento? Sapay amasarakam ti dokumento. Paragsakan nakpay, Altea. Bastos! No! Tinumpanak. Ayop ka.
Sa baligayam ti panggap mo nga ramitan. Ops! Di ka pumanaw. Masaksakitan. Ibatalak! Kukuha ka itan, Althea. Pilay! O natar aramidam dito, Jaime. Ibatam ni Althea. Kunakun ka, sa bali ti panggap mo kenkwana. So, alimad kayo asinurot. Anya ko matibibiyang mo, ha? Ibatalak, Pilay! Masaksakitan ni Althea. Gapoy ti padang tanggal mo kenkwana, Bilay. Di ka umasidig, Jaime. Kakas ka kanya. Nagayam. May patakat na kalibasan ni Althea. Talaga at di mo nyo dahi chay abili. Imbaglakit din tadimtang ni Hay. Tano saan? Nagundawayan na kumanday chay nga ayaw pa. Isang matlagaya makayat nakatulungan tadakas ti panggap na kanya. Nagtalikak matkankwan. Gaputa kayat kula ang amaamuan ti kinapuddo. Ngam, umdasan tinamuak. Ako ko dagiti dadakkel ko ti daduma kinabaknang. Iniinong brown. Ayop ka, Jaime. Bilay, hindi mo ipaturong kanyak ti paltog mo. Ang mga no, makalbit mo dayta. Diyak kaya tinaramid mo, Jaime. Naikot ako man ni Althea no saan ka na. Nalipatam sa mata, nga gayam ta, Bilay. Amo, nga gangaw ka lang. Anya? Agang angawa. Uy, Kalpasan ti pa nagginobal ta. ha, Ibagak din ka, Jaime. Awan ti gayem pakas ka nga. my friend. Patayin ka no hudas. Diyak sayangan ti biyag mo, Jaime. Uray pa'y nabayagan ti panagkadkaduan ta. Sayang. Diyak na ikutan ni Althea. Boss, Oh, apa yang kasta tinangga masimang pati? Limitum tin terwarupam. naggubal kami ka ni Jaime dyan Nalawa Resort. Anya. Agtatakaw at talaga ti awanan bain. Pinanggap na kidinasar kan ti opisina ti resort. Anya. Inaramid ni Jaime ti kasta. Uwan, boss. Nasiputak tinaramid na. Kasla, adda sa sapulan na itilamisaan ti opisina yo. Iswa sinurot ko adagos. Tinawanan bain a Jaime. Nadlaw kon ti sabali at tigtignay na iti kalabas. Iswa pinaliw ko titong galgaraw na, boss. Sa dino nga roditan ti ayan day jaya durosok. Awanan, boss. Saan nyo na makita pa ni Jaime? Anya ti kayat mo sa wen. Pinaltuga kon, boss. Anya. Imbilang kumutten ti bangkay na iti aday o lugar. Iswa saan nyo na makita pa ti anliniwan na. Gusto lang tinaramid mo, Billy. Awan ti asino man asumrek iti opisina ijay Nalawa a resort. Malaksid. No anday pa anak ijay. Boss, Sana nakatrang ka ti opisina. Tamok. Gawan ti agdrosok asumrek ijay kadag iti buyot kong agbambantay iti resort. Napapatagabanag ti addayay. Bilay, Ubing. Awan ti nakita yo iti panaggapo dito ni Althea. Naawatan nyo? Bilay. Karamitin na. Nasayat no kasta. Kaya sino man kada kayong agipulong? Paltugak akas iti inaramid ko kani Jaime. Bilay, yaklam na ka na paltungkap ti partner mo. Dahil tatilaglagi pa nyo. Nakay mo matag. Uray asino kada kayong adda dito eh. Kabalak apatayan no agaramid kayo iti jak kayat. Talag ka kada kami, Bilay. Sana dumanon dito kay ni Don Braulio. Ala, sanak mo lang agbayag ubing. Agsubliak mo lang iti daan na daw. Da kayon ti makamo dito yung Nalawa Resort. Agbantay kayo na bag. Gayon, mailang singko ti bangkay ti lalaki ano iwanang buyot ni Don Braulio. Wentoro, may isa ka dagiti libas a balod ni Jaime. Asap-sapulan dagiti otoridad. Anya nga ta tinapasamak kan ko na. Aping imbalang dalatan ti bangkay na. Nalabit a biktima ti summary execution. Ha?
Excuse me. O may kantora. Dan. Saan arong bangag bayad? Oh, basta tinakalanat nga artikulo diti pagiwarnak, Bill. Ato, Taske. Ladawan ti bangkay ni Jaime ti naka-imprinta iti damo apanin ti pagiwarnak. Billy, sigurado ka kadi nga awan tinakakita kan ka. Iti panangibelang mo iti bangkay ni Jaime. Siniguradok ti amin, boss. Awan ti nakakita kanya. Sa may sa adayo iti kabalbalayan ti nangimbulangak iti bangkay. Apa yan nagsinay kaya iti naunan, boss? Sayang ni Jaime. Kunak no ison ti makatulong iti illegal nga aktividad tayo. Nangruna iti panagtakaw. Nangram, sakmet gayam ti takawan ti awanan bayin. Pinapudno na, boss. Ni Jaime tagtaktakaw ka nagiti daduma asyabo iti sigod a laboratorio. Anya? Yan isupay ti nagtakaw iti baterya ti truck na yun. Apay ngay talal ngay bagam kanyak ti kasta, Billy. Di pa'y kalman asaan na matagtagari ni Altea. Kaslaawan ti makikita na tao itaglawlaw na. Day tamat tinadlaw ko kunkwana, Marcelina. Pinasaya at inkakasarita. Amang ano kasapulan na ti makasarsarita. Wan, Marcelina. Sana rumba nga agliday ni Ma'am Altea. Agasam, saan pa yun anapan ijay pakanan itangal daw? Ay, anya nga tanti mapaspasamak kan kuana. Saan nga ta? Nga adda saan da nagkinaawatan ken ni Miguel? Isu akas taman ang tijar na? Panagkunak katawa. Mayat matilin na nganda. Day chay. Nagturong man ang itisilid na. Saan ang makaid na? Sige. Siyak laangan ti makisarita kan kuana. Ituloy mo laangan day ti ararantak di ti kusina. Sige. Si Kante makisarita kunkwana, Marcelina. Tulak no kagura na pailangaging gayta. Kayam. Tal na ka man gayam. Apoy, sumuro tak kaya iti papanam. Nadda pa'y nagurakan ka. Sika talaga. Oh, apay manan. Pasensyakan. No nasayar ko man tirignam. Di ka nagdrama gayam. Amo kunti bagam. May panggap ni Ma'am Altea. Kayam. Di ka matanagan. Naaklon kumatan ti amin. Saan apara kanyak ni Ma'am Altea. Nag-ikat para lang kan ka, gayam. Aklonek. Agayatak matan kini Altea. Gayam, So adi na ko makagura. kilunak matan kan ka, gayam. Naaklon kunti amin. Naragsakak para kada kayo adwa. Kin ni Ma'am Altea. Anya ti aramita nga na Marcelina. Awan ti baal ko kanininong brown. Jakmat kayat nga ibaga ka ni Miguel tinapasamak. Kantimpod no ni Billy kanya. Altea. Napatagdag iti sanikwa dagiti datakal ko. Ngam napatagbat kanyak ni Miguel. No bilang tagpatulong akan ko na amang bawi kadagiti sanikwa da papakin mo. Dakalakit ti ariribok ti mapasamak. Diyak amunoan niya ti aramitak. Altea, balasang ko. Isurot ako man no anya ti rumbang nga aramitak nana. Isurot ako man. Talagaan arigat nga aramitan. No kasano amabaway ti kinabak ng dagiti dadakkel ni Ma'am Altea. Oray siyak.
Rosalina. Mariribo ka nakmat. Ay, saan na maliklikan ti pasamak? Saan tayo ang maigawid ti panawin? Posible nga agsabat ti dalan dagiti agama. Iti saan ang masinuno o apagtang. Marcelina, Agtumpong lata ti pasamak. Nga oray kasano ti panagliklik. dinadaol ni Don Braulio, tinapintas ang masakbayan ni Ma'am Altea. Riniribok na ti biyagda pamilya. Ay, kamraw dayjay a demonyo. Gapukan ko na. Ado tinariribok ti piyak na. Nang ro na launay kada tayo anang gad iti mansyon. Ni Amalia, napnuan iti ado nga arapahap. Manggad, para iti napintas ang masakbayan. Ay ngam, namimpinsan a dinadaol ni Don Braulio tibiyak. Tinaigagara apan nakatay da Doña Sabel kan Don Ramon. Tinangitunday tibat-tibat itibiyak ni Ma'am Altea. Pinatay ni Don Braulio dagiti dadakkel ni Ma'am Altea. Nana Rosalia? Ha? Ay, Ma'am Altea, isikamot gayam. Pudno ka di tinanggag ko. Pinatay ni Ninong Braulio, dapapakan mama. Ha? Ay, kuha. Siya akong timangibaga, Rosalia. Altea. Dumngag ka tayo sa laysay ko kan ka tinapasamak kada Don Ramon kan Doña Sabel. Apay nga italangan ang mga tikastoy. Apay. Ma'am Altea, pakawanan nak. Pilimod ko kan kati amin. Sakay lang kumatamawatan nak. Iti da iti akan to. Nasken apatib ka rin yung ti pakinakam to. Awan ti mapabasol. No apay anailimot ti am. Nana, Gapo da ito ikin ni Don Braulio. Patayon nak, no ipakaamukan kati amin, ma'am. Nangagkot isaritaan na Don Braulio. Kanday di General Marasikan. Inaigagara apan naka-aksidente da iti kotse. Anya, Kalpasan ti pan naka-aksidente da. Inaguman ni Don Braulio ti kinabak ng iyo. kastag kayam. Maladaga ka pa ila iti, ma'am. Iso nga awan pa'y ti amom kadagiti mapaspasama. Awan pa'y. Nagsangsanit latan ni Altea, Rosalia. Nagpupukaw ni iti Selena. Saanan ang mailimod di amin, Marcelina. Naibutaktakan ti kinapudno. May panggap itinapasamak kada Doña Sabel. Don Ramon. Da kami kan ni Leonida. Di makaamoy ti day di apagtan. Marcelina. No Jack Mariro. Dua. Wano talo pa'y laabulan idi ni Altea. Imun una idi nga impas ngay ni Amalia ni Miguel. Iti maisalaag abul. Marcelina. Ay, nakitak tirigat mo. Anang tarakan ka ni Altea, Rosalia. Uy. Dahit ati may sarason. No apay ajak kayat ipumanaw iti mansyon. Nagbalinan ang napatag kanyak ni Ma'am Altea. Amok nga main ti posible nga aramidan ni Don Braulio iti maladaga. Iso ajak binaybayan ni Ma'am Altea. Rosalia. Inaramat laang ni Don Braulio ti maladaga. Tapno agparang anasaya at atao iti imatang dagiti tattao. Nga iso ket awan ti madi nga aramita.
Aglamlamang ni Don Braulio iti kinaimbag nga ipakpakita na. Ngam iti likodan dayta. Rinuker ti ukali na. Rosalia, gapo iti panang tag-ibi na iti maladaga. Saan ang napagsuspetsaan dagiti otoridad ang nag-imbestigar iti napasamak apan naka-aksidente da Don Ramon ken Doña Isabel. Nasirib ti awanan bain a demonyo. Yang adin tinapasama kinalday. Saan magtanyag para palang kanyak dito mansyon, Bill? Nalabit nga talagang pakakumikuman na, boss. Nga ta? Wen, boss. Patsik nga parang tungot lang ni Altea ka na kayo. Naguray ka man. Kita nakiti diretso, Bill. Ya kaya tinakadumog ang makisansarita kanya. Wen, boss. Apay, asan ka makakita kanya iti diretso? At nakadiya mom, no apay asahan na niyang parang kanyak na Altea? Ne. Anya kumangit yamok. Sakpay a pinatay mo ni Jaime. At tanay baga na kanyak, may panggapi ni panagsarita yung ken ni Altea, ijay daan ahay. Anya? Kaya't ko maamuan noan niya dagitim pagpagamkan ko na. Boss. Mamati kayo kanyak. Awan ti sa bali ang nagsaritaan mi kani Altea. Yak ba, Cherville? Kagurgura na ka ni Altea. Iso nga imposible ang kasarita na ka itinapaw. Talabit, at danay bagamkan ko na ang nag-interesado na una. Dagiti awanan bain. Nagpuskol ti rupa da. Bambantayan dagiti karnaper ti modelo akot siya nakaparada iti parking lot. Kasano ti panakamum akar na perda kita, gayam. Limangal daw a pinalpaliw ko ti garaw dagiti awanan bain. Saan arumbang amaala dati kotse? Ha? Gayam. Kita ang tilalaki ng mabay itiri daw ti kotse. Limod alukluktan na tiri daw. O may katora. Una ak dagiti awanan bain. Limaban dagiti karnapan. Sa nabali, tanalapdak ti aramidan da kuma. Gayam, anyo ti aramidan da. Agtalinag talang di tinaglingad ang taapader. Urayok nga agpaputok pa iti kabuso. Iti dayja banda tinagtawudan ti kanalbong. Daytoy matnya. Gayam, Katingon, umakarta adagos iti paglamangan. Pinayaban nak, boss. Apay. At nabulilyaso na pasama kiti kapangibang nga probinsya. At nakarangrangat na kiti tao tayo ijay. Anya? Nabulilyaso ti panagkarnap na iti kotse. Anya ti aramidin mi, boss. Anya pa'y kuma? Mapan kayo iti pakapaspasamakan ti rinnupak. Tatulungan nyo na kiti tao tayo. Kartingam, damting na, Billy! Nagpuntok ti panagmanayong Bili. Amang ano saan tayo na maabutan as ibibiyag na kiti kakadwa tayo. Agpapada kayo, Manel. Amuyo ka di asahan nga agpampanunod ni Don Braulio. Iti posible mapasama kada tayo di kabangibang a probinsya. Tigay po sa Bilay. Kasanon, no ti karangrangat dagiti kakadwa tayo. Ket dagiti pan nakabagiti lintag. Ang mga numaraman tayo. Saan nga amin nabili ni Don Braulio ket tungpalan tayo. Narigat ti may sagba, kakadwa. Karisya ka, jak na panunod tayo tatagos Bili. Gaputasan kayo nga agpampanunod. Agpatingga kayo lang iti aglawlaw. Ket paliiwan tayo na anya ti mapaspasamak, ha? Nawatan nyo! Oh, anya ti matamak po to'y? Natayan na gini upat ang kakadwa tayo Bili. Anya? Sigon ka na giti tatao. Saan a pulis ti nakarangat na giti kakadwa tayo. Asino nga ron? Dua lalaki ang nakamotorsiklo ka no. Nakamotorsiklo ko na. Wen Bili. Dua lalaki ang nakamotorsiklo. Punyeta. Nilakit di Miguel tinakdakamatem. Asino ang Miguel Bili?
Huwag ngayam. Saan nyo paingam amo da dya tao? Tagap-gapoy lang nga naglibas iti pagbaludan. Hala, agsubli tayo ni Dimension nga yan ni Don Braulio. Ipakamu tayo tinapasama. Hindi ka ta Miguel, di kinagamit ni Castoy. Nalabit nga iso, boss. Kat tikadwa na lalaki dakdakamatan dagiti nakakita. Kat tilakyan agayam na. Anya. Oray niya taramidin tayo ita, boss. Talaga alap ko da dya Miguel itiganwat tayo. Sana mabalin. At mga nuday dyan, Miguel, ti magdadadal iti natibkar na pundasyon ko iti negosyo. Boss, Abay, nagrigat tayo dyan nga lupayan. No kumata maidatagyo kanyag, at alukuyag ako mapanglangan iti grupo tayo. Bayada, iti nagkalagatan. tayo ang mapasamak tigas ta, boss. Abay, Adun tinapapatay tayo dya a high profile. Iso pa nagkunang. Adayo ang mapasamak ti kayat yo. anya. Italak yo kanya kundi amin, boss. Siya klangin ti bayadam iti dakkel. Ta siya ako na mismo ti manganup ko ni Miguel. Patay ti awanan pain. Oh, ubili. Mga nabrabak kansa. Neh, sana ka mangrabrabak, boss. Kabuhala ka patayin dayjay. Basta'y kandak iti dakkel agatan. Tapno maaramat ko ang mga nuk iti dayjay at tao. No talaga nasiglat ka. Saan na nakasapulan pa iti nagkalagatan tapno lang mapapatay mo dayjay at tao. Awan nga hindi pa nagtalak yung kanyak, boss. Mas pagtaltal kampay day di Jaime. Anya. Isukit din ti binayadam iti dakkel agatan iti nawudya pa nag-hold up mi ti bangko. Kat nagpapada kami mat nagrigat, boss. Di nanog nakutan. Diya kayas ti tinor ti panagsarsaritang ini. Alay mo. Diktara nakitin iti kayat ko mapasamak. Awan ti karbengam amang diktar kanyang diri. Bili. Ilintagan ti bibig mo kapag ti panang danog kan ka ni Don Braulio. Kanayon lang tanakastoytar aramidin kanyak da jalakay. Bili. Sabali ti tinor ti sarita ma. Anya ti planom? Saklang ti makamunon niya ti pangpang kapag itang aramidin. Anya? Anya, pasig ka mali ti makitkita ng aramid ko kakadwa. Adun tinaitulong ko kankwa na. Ngam kanayon mat apasakitan na. Tunggal adda di na magustuhan ngay bagak. Di man ka pa, Bili. Peso. Gapit na dyan, Miguel. Nagbalin ang nariribok ti amin. Sipod simang bay da dya tao. Awan ang tinasayat at aray tinegosyo ni Don Braulio. Anya? Dagiti saan pa'y amakam-amo ka ni Miguel. Dahil dyan ti siit iti trabaho tayo. Iso tilapad iti amin aganwak ti grupo. Napaot ti pa nagsarita yung iti informante ma. Anya nga'y pinagsaritaan nyo. May papan iti hideout ni Don Braulio. Naipakamok mo ito abanag kini Colonel. Iti kabita na panahon. Sir kan mi ti hideout tayo al leader ti sindikato. Gayam, agda ko may bagakan ka. Anya dita, Toro? Di ka kuman makibiyang iti panangraot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio. Ah, Bayamon adagiti otoridad ti makamu iti amin gayam. Mawatan ka, Toro. Ngam kaya't ko atulungan dagiti otoridad amang parmag iti grupo ni Don Braulio. Gayam, Agtalag ka kanyak, Toro. Saan lang nga para kanyak ti aramidag? No di kat para iti kaduan. Adun abiyag ti dinadaal ti droga. Isungay ti kabita na panawan. Nasken ama parmakan ti leader dagiti sindikato. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Rosalia, sa dino ti papanan ni Altea. Kasla makapungpungtot, arimuhar. ay tinamag kumaut no sa dino ti papanan na. Ngam di naksinungbatan.
Pinagandar na latan ti kutsina kat pimpanawan. Sa bali ti agparparit na kanya. Nasakit tinakam ni Altea. Gapo itinaamuan na ni Don Braulio tinagpapatay kadagiti dadakkel na. Diyos ko. Amang anuan niya pa iti aramidan kankwanan ni Don Braulio. No ibaga ni Altea ti amin anaamuan na kinapuno. Aya ti aramidan tayaw, Amalia. Ngamin kalatlatan alimwar ni Altea. Tinak pa yun pinagtimkan itay. Ay na, Amalia. Talaga amadanaga na. Nel Altea tidimtang dito'y paraiso. Ang turungan dito'y at langan na ti makapupungtot. Sino nga ti kapungtot na? Iha, nasaya at nasurutan na dito'y paraiso. Nagapo ak iti mansiya. Imbaga dagiti agbambantay iti kay ang nagturong ka diti parais. Anya, Sinapol ka. Tanapatag ti ibagakkan ka, Ninong Proud. mapit lang, iha. Anya ka diti mapaspasamak. Apaya kaslad na kagurang. Uwan. Katsika na ita. Kagurgura ka! Anya, Diyak kayat ti mangidadalas. Ngam iti da iti akan to. Aramidag. Gaputa saan at tao ti kasangsangok ita. No di kat adipan ni Satanas! anya. Tanangam ti panagsasaw. Altea, awang tigar bangam amang ibagakanya kiti kasta. Di mo ti sasawam kontra kanya. Nagpitag ka. Am-amukan. Aga-agaw ka iti sanikwa. Saan ka lang agamrod? Pinatay mo pa dagiti dadakkel ko! Tsaka amupan niya tirumpang ay pagkakan ka. Impilang kayo. Kaspudpud no nga amak. Nagtalag ka na mati akka dagiti pamiling nyo. Ngam pasig lagayam apamarang dagiti kinaimbag ni pagpakitam kanya. Altea, Napukaw man namin pinsan ti respeto ka na kayo. Apay ngay naramid nyo iti pamilya ti kastoy. Kumay kayo gap ti gorak ka na kayo. anya. Pagpapawi ka ng respeto ka na kayo. Mamapatay! Nagturag kamatan. Amang ibagakanya kiti kasta. Anya tiramitan kanya kito'y silid! Kabalan kamat apatayan, Altea. Isungan talinaid ka iti na iti asilen. Aging kat matay ka. Sayang dagiti panahon nga impaay ko ti atensyon ko ken ka. Gusto ka? Kinaimbag ti impagpakitaken ka. Ngem itilikodan na ita. Pinadakal ka. Kasukat. Dahil di Doña Isabel nga inam. Nasakit tinakam ko iti dahil di Don Ramon. Nagdatonak iti inam. Ngam ni Don Ramon ti pinili na. Anya, Wen, aklunag. Nabakbak ng day di amam. Ngam iti siya. Inapalak ti amam agayem ko. Iso,
pinatay ko. Ayok! Naigagara ti pan naka-aksidente da iti kotse. Iti saan ang nagbayag? Inagumag dagiti sanikwa ang napanawad. At dagayom ko a falsifikador. Isuap falsified land document. Tinabasam iti kalabas. Awanan ko iti bain! Uray mamuham ti kinapudno, Altea. Awan mitlangan ti Sir-Serpina. Gapo tamatay kan, iti daytoy asilet. Miguel, tumangan ti Rabi. Ngam saan pa'y laan nagsubling ni Altea? Sa dino nga tatinapanan na. Miguel, Barok, di naksinungbatan itay ni Altea. Idi dinamag kuno sa dino ti papananda. Malagkunak, napan iti mansyong. Uno ijay paraiso ni Don Braulio. Aniya? Saan agagangay tinakitak itay alangana apimanaw? Talaga makapungtod, Barok. Di ka madanagan. Sa pulak ni Altea. Anak ko, di mo baybayan ni Altea. Di mo itulog anang ranti sa iro. Wanan. Jak baybayan ni Altea. Nagtiyampa at matlaan ng tawanan pa na Miguel. Magmagnada iti gayam na alakyan iti igit ti kalsada. No saan ka nagbaligyan ng paltog katagkwat iti kalabas? Patsyag asaan ako niyagmintis iti dahito yagon taway. Limot asurotak kita. Nakasaganan akan na yung ti paltog. Dua pulis ti masapat ko iti talan. Nagpasimple akla nga magna. Nakalabas na. Saan daan adlaw tinakasukibot apaltog iti likodak. Tay jayan da kita walang bay na target ko. At kinasarita ni Miguel alalaki. Agpatingka agmatan di tayo. Tatay minyak ti panang paltog ko kadakwada. Nalabit ni informante ni Miguel di kasarsarita. Gayam, timanawan ni Guryo nga impormanteng. Nagportak titigtig na ino. Agpadadakin ni Conrad iti galanda. Agpadada matapagtaltalkak. Sigun kan kuana. Nagsardengan ti panagwaras ti droga. Ngam nagpangato matibilang dagiti mapukawan iti lugan. Anya? Kastamat na nagpangato ti crime rate iti panag-hold up iti bangko. Iti panagpaliw ni Goryo. Grupo ni Don Braulio ti mangisaysay ang kat iti illegal nga aktibidad. Talaga ha! Gayam! Kumulog ka! Nagtarayan ti ganman. Surutin tatoro. Kartingam! Jak napuntaan da kita wanan bayan. Nasiputan naktilak yan. Kamkamatin dak. Isungay ka gumaag tumatayo. Paltugan naktilak yan. Armado tawanan bayan. May samot kayam timangkamkamat kanyak. Sa tino tayo ni Miguel. Aglingadag iti tayo tapat yan. Natalagid ako nito. Unag apatayan tilak. Benji! Miguel. Kasano? Di ka lumaban pa eh. Ulitak nga ibagakan ka. Saan adatatiyag kabuso? Ayup ka, Miguel. Pinatay mo ti mayor mo ulitag ko. Nagbindot ka. Sana siyak tinangpatay kan kuana. Mamati ka kumakanyak. Ulpod ka. Matay ka! Sayang ka, Benji.
Imbagak meten adikan lumaban tay. Miguel! Miguel! Toro, natayan ni Benji. Gayam, may salang abala tinangkat itibiyag na. Pinuntiriyam ti ulo na. Lugan na giti palis. Kartingan, pumanawtan iti daytoy a lugar. Stand your ground, Miguel. Noon niya tinasayaan, isoteramidan. I'm just right at your back. Agyaman na, Colonel. Doan nga daw asan na nagaw-awid ni Altea. Patsak nga da iti ikot ni Don Braulio. Nagsirara kak may panggapit ti grupo ni Don Braulio. High profile de dyan leader ti sindikato. This is the right time to destroy his organization. Yes, sir. Tulungan tayo dagiti otoridad amang parmag iti grupo na, Miguel. Sikalaang tinamnama kiti daytoy. Mangnamnama kayo iti dayta, Colonel. Aramidag ti amin nakabalak at tumulong. This mission is for all of us, Miguel. We are going to catch the biggest fish on this province. All-out war ti mapasamak kontra kadagiti sindikato. Colonel, We are not staying any longer, Miguel. Ambo Ramidan. Sakbay adumteng dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio. Sikan ti agsilbi nga spotter iti lugar. Kumusta ka na iti daytoy a Silen, Altea? Nakadumog kamatlatan kat saksaklutang ti ima. Piman kapay aman nakipiyang. Oray anya ti aramidam. Sa anak amaputang. Anya? Patayan nak. Parigatan nak mo iso ti pagayatam. Ngamday to'y ti tandaanam. Nagunod mo man ti kinabak ng dagiti dadakal ko. Ngam pulos. Adi mo magunod ti panakay salakan. Si bibiyag kapay lang di ti rabaw ti daga. Maor-ora man ti kararwam. Ijay impyerno! Yaka mono asino tinakaamuan ni Altea iti kinapudno, Billy. Nalapit ni Bakat Rosalia, boss. Saan ka di nga damit amo na dya bakit? May panggap ka na kayo? Well, nalapit nga isot ng ibaga. Ado ti amo na dya palimag. Ang, sana ang maapektaran ang amuan ni Altea ti amin. Saan nga isot tilapad iti napintas at aray ti negosyo? Boss, nakakasimot ni Altea iti silid anang ipupukan nyo kankwana. Tapay ko mga nakakasi. Kat may ikan matitikanan na. Boss, siya ko na, di mangita iti kanan na iti silid. Awan ti asino man ang makaasinag kankwana. Siyak lang. Boss. Nakurang ti panagtalag ko kan kabili. Ang mga noan niya pa'y tiarambidam kan kuwana. Sikado, Ang mamukan, Billy. Ah, Napayagan nga mo akorsonada ni Altea. ah, Tilang maitulong mo kanya. Bantayan nyo ti siled at ang ipupukak kan kuwana. Dayam, sigurado ka nga iti aramidan ta iti subalan ni Don Braulio. Wentor, iti saan nagbayag? Dumteng dagiti otoridad amang raid iti sugalan. Dayam,
Naitimbre kon kadag iti otoridad ti aktibidad ang mapaspasamak iti uneg day tapas den. Padyang alumaban dagiti operator iti day taasugalan kadag iti otoridad gayam. Isungarap nga data ita dito. No adaman mapasamak ang enkwentro. Tumulong ka. Awan pa'y madlang tinadlaw ko sa bali akarkar na itaglawlaw gayam. Agpaliw ka na yung baktor. Agalerto ka. Itay pa'y nga dakarkar na mapaspasamak iti aglawlaw. Anya. Paliiwom di lalaking agsigsigarilyo iti abay tinangisit ako tse. Tumalangkyaw. Uwan nga paiso. Ne, dayay gayam. Timanawan iti abay ti kotse. Kat imasidog iti may sapay alalaki. Iti saan uning nga dayo? May sa babae kan lalaki tinakatakdar iti abay ti van. Masadsan ako mita da iti target ta sugalan. Yung pagpaykan ka tamasiputang idagayam. Nagsiglat ka talaga. Idinto ta siya. Pulos nga awan ti madlaw ko kadakwada. Mapagduwa-duwaan titigtig na ita. Kita am di may sa lalaki. Saan agagangay ti aramidan na. Nasipnget ti lugar ngayon na. Ngam, kita am. Agbasbasa iti pagiwarnak. Uwan nga paiso. Kamalimot ti aramid day tang espater. No nasirib dagiti kabusor. Madlaw da nga da sipsiputan dagita. Ha? Gayam, kita am. Simrek jay babae iti sugalan. Nabati mat jay lalaki iti abay ti van. Agpaliw talayang. Noan niya ti mapasamak ditoy. Saan na barang-barang ti aramidan dagiti sekreta. Basit lang nga kamali. Mapulilyaso ti plano. Duwan nga oras tinapalabas. Ngam awan pa'y lang ang dagiti otoridad amang raid iti sugalan. Wan harad. Mapagtalkan a tao tinang ibagak iti impormasyon. Ngam, apay nga awan matantiag tignay kadakwada. Duwala ang ti makikita a sekreta iti aglawlaw. Nakapanawan dagiti daduma. Agsipot ka na yung bagtor. Di ka agpaalilaw iti madmadlaw mo. Ang mga nukalat nga da mapasamak ariribok. Gayam. Di kinaulimag ti aglawlaw. Ipasimudag na ti dumtang abagad. Oh, Diyas ka. Oh, apay. Agsipot ka lang. At tataw iti kasigmatan. Anya. Day jayap. Kartingan toro. Set up datay. Dapat isip-siputan dagat ispada. Gayam. Apay nga adagat ipunpuntiryahan dagiti sekreta. Dagiti awan ang baing nga iskarawax. Amo dati pa nagpaliutay ti dayo alma. Kakumplot lakit din ni Don Braulio ti opisyal ang nagpagakit impormasyon. Anya ti aramidan tang gayam. Ang sausawar dagiti awan ang baing. Natalgit ang di pinaglimang ita. Nuad parang ako buso. Sigurado ang masiputan ta. Gayam. At daagturong ditoy. Aguli magkalain. Umas asidergan ti lalaki. Apaman ang makabatog ka data. Tirit-tir, titungid na. Saan ang makadlaw dagiti kakadwana. Antaytan. Ilimang tatibang kay Toro. Huwag kayang tulungan kan amang ilamang titibang kayo na. Say-sayang lang iti bala dagiti awan ang baing nga iskalawax. Daytay para kada kayo. Oh, Diyas ke! Awan tinapuntag. Naglimang adagos di target ko. Dayjay manan ti mayso. Anya matan. Awan lata. Diyak napuntaan di nagtry.
Naibuston ti bala ti paltog ko. Miguel! Miguel! Oh, awan mo't gaya man iti abay ko ti gayong ka. Jak nasibutan api manang. Ulos ay jak nang daring padak na. Kaya ni Miguel. Isot ti agtartaray amang palpaltog kada kiti kabusor. Adang pa yan inaramat na nga armalite. Oh, talaga nagsiglat ti gayong ko. Nagsiglat ka talaga. Parbago na. Ngam saan pa lang asin mang pagtaturo kan Miguel. Sinapol na nga ta ni Althea. At natataulan na nga aso ni Marcelina. Nalabit ada Miguel kan turo tinimtang. Nana Marcelino! Nana Marcelino! Kunakon ka. Isudat tinimtang. Apag iso tinasapa pa nagriin. Inaklo ka ng tiri daw. Umayan! Toro! Toro, ako'y asikalaan ti simbangpat. Kunaklakit din no kaduam ni Miguel. Adapay napatag na inaramid na, Nana. Mabit man laan. Apay, Nana. Apay akasta tilangham. Sa dino tinagkapuan nyo ka ni Miguel. Langham tinabampan nung launay. Hehe. Wala na. Kinapod na. Adda na ka-inkwentro may kin ni Miguel. Aniya. Di kay madanagan. Naparmak mi dagiti kabusor. Saan da nagbaligi ti dangkes apanggapda kata kami. Uray ka disi ka. Kat makipimpin naltog kamaten kadagiti managdakdakas. Ko? Hindi ko na nang malya. Tumalikod ka man, Turo. Apay, Nana. Basta aramidem ti ibagbagak. Tumalikod ka. Sige, Nana. Kunakon ka. Adda nakasukimot apaltog itilikodam. Toro, nasursurom ka di matan ti pumatay iti tao. Nana Malia. Agpada kayo ka din kan ni Miguel aparikot ko. Imbilang kan kas may nga anak ko. Kadyak kayat nga dadakas ang mapasamak kan ka. Nana. Nasingad agayem mo ti anak ko, Ana Miguel. Isu ano mabalin. Jak kayat ti makakita iti igam. Ti kayat ko. Naurnos kan natalinaay tayo kuma. Nana. Idjam ti paltog, Toro. Ang mga numaisag makalaang. Anlok uyam kit din ni Miguel. Kaisardang ng tiar aramidan na. Gamin, jak kayat nga adda mapukaw ko kada kayo. Diyos ko. Noon yaman ti mapaspasam. Da kayo latta ko man ti makaammo kadagiti nagpali. Anapatag kanya. Dagiti ta. Anang tulong kanya. Anya tararamid ang paltay. Nakadumog kamitlatan. Siya tirumpang nga damag. Apay-pay lang ngayon pupuknak iti daytoy asilet. Patayin nakmatan akas iti inaramid mo kadag iti dadakal ko. Althea, di mo asutan ti pungtot ko. Sa bali mat ita apanawan. Tunggal ka nitong aglabas. Dakal ti pagpaliwan na. Anya ti kayat mo asawan. Napatagkan kanya, Althea.
No amomra ko maano kasano ti panangyalikakat kan kay di maladaga kapay. Anya klase de kapamatag. Ti patayam, dagiti napatag kanya kasta ka de. Althea, No kinabaulam apatayon tinasingad agayam mo. Kabaulam mo't nga aramidan kanya. Iso apatayan nakmatan. Taiso ti pakaragsakam. Di kag senangay. Ta saan ang maibagay iti tao akaskan ka? Ti senangay. Kat para lang kadag iti tao ang mairuruman. Kan maibadag-badag ti karbangan na. Anya, Maglaplapusanan kayo iti ragsak kan kinabagnaw. Iso nga awan ti lugar ti panakadismaya iti barukong yo. Althea, Di kag senangay. No takas ti aramid mo. Maliklikam man ti basol mo. Ngam di mo maliklikan ti aniniwan ti napalabas. Nga iso ti mangreb pa iti nangato apati. Abinangon mo. Aking ka iti tanam mo. Inot arunutan na kati konsensya. apayakas tumatan tarik na. Nasudak ti barukong ko. Itinaipagan ni Althea. Nabagas dagiti ni batan na balikas. No panunutan anaimpag. Tilang bukod ko apagragsakan ti kinalikaguma. Ti Joseph ti kwarta. At lunak nga damat pagmutngak. Awan sa pari. No ti pan nakapukaw dagiti sani ko anagrigatak nga inaguman. Urayan niya pa iti mapaspasamak. Jak itulok nga agrigatak. Matayag. Ngaglanglangoy. Iti danaw ti kinabaglan. Boss, jacket ti makibiyang kada kayo. Ngam sa balik ni makikita ka dyaryo ita. Jak mawatan tarik na, Bili. Iso akayat ko ti aginobay ti harak. Kasla nagpara ti bagik. Anya? Kalpasan ti panagsarita mikan ni Althea iti selen anang ibubukak kan kuana. Nakarigna kiti nagpaiduma. Nalamis nga angin ti maplaw iti kudil ko. Iti sana nagbayag. Napudot mat nga angin tinang sapuyot iti entero apagig. Boss. Iti pa nagmaymay sakit iti silen. Kasla nagado ti mangmangag ko nga ariwawa dagiti tattao. Nagduduma ang lugar ti pagtartarayan ti isip ko. Panagkunak, boss. Nabanlag kayo lang iti trabaho. Iso nga, alusiisin kayo. Well, nalabit ahos to dagiti pagpagambili. Kasapulak lang kinaan-anay nga inada. Kumusta ti panangsapsapol mo kani Althea? Awan pa'y tinagbanagan ti amin, nanang. Nagpatulong akmatan kadagiti pagtaltalkak nga impormante. Nagpaliw da iti mansyon ni Don Braulio. Diyos ko. Sa dino nga rod itan ti ayan ni Althea. Nukas pangarigan tadda iti ikot ni Don Braulio. Sapay ko matawan aramidan kan kuana day alakay. Sapay lakuma, anak ko.
Sapay la kumatasaan adang ran ni Don Braulio. Gayam, talaga ka ding awan pa'y nagbanagan ti pa ng sapsapol yung kini Ma'am Althea. Wentor. Agur-urayak iti umno akan ito. Tapno mas treatment ti mansyon. Ken ti hideout ni Don Braulio. Gayam, Nalabit nga dalagang kadagiti pagnanaydan ni Don Braulio ni Althea. anyamad tindi kastoy ang mapaspasamak. Madanagan gayam. Ang mga no kinabkabil kit din ni Don Braulio ni Ma'am Althea. Nagtagsang ti barugong ko. Mawatak ti marikringnan. Di ka kumapay dagal iti negatibo ang mapampanunat mo. Sana ti parikot ti panunutam. No di kat ti solusyon. Gayam, Sana masulbar ti parikot iti may sapay a parikot. Solusyon ti sapulan. Tapno mapunas ang maming pinsan ti dagansa. Rosario, panggaasim tadi mo ituloy ti pangpanggapang ngaramitan. Agpagad kalaang iti mansyon ni Don Braulio. Amalia, pampanunutak latan ni Ma'am Althea. Nalabit asaanan apalubusan ni Don Braulio Armoar. Sigurado ka nga iti papan ni Althea iti mansyon? Kat iso ti makagapo asaanan anak out. Amalia, Kasanon, no adagayam iti sabali a lugar ni Althea. Kat amangan no sikapay ti dangran ni Don Braulio. ay mariribo ka na, Amalia. Mariribo ka na ka talaga. Nono! Nono mo yun! Apay Toro, kasla mo uraman ka. Nginanaro sa'yo. Apay ni Rosalia. Napanlat ta iti mansyon ni Don Braulio. Aniya. Nasabat ko itay iti paraangan. Kat imbaga na kanyak ipapan na iti mansyon. Saan adim ngagkanyak ni Rosalia? Talaga nga impilit na tinapan iti ayanti sa iro at tao. Anya ti aramidan tayo, nanang. Diyak ka mo. Diyak ka mo, Toro. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakapanawin ti Jeep ang nagluganak nga imay iti da iti alugar. Adayo pa iti pagnaagamapan iti paraiso. Magmagna ako na nga agturong iti sungadan ti paraiso. Patsya, nga ijay ti tinurong ni Ma'am Althea. Nagbaliw itay ti pangadang ko, nga iti mansyon ti umuna apapanak. Ay, makaambuditan. Noan niya ti aramidan kanyak dagiti buyot ni Don Braulio. Tinapatag, makitak ni Ma'am Althea. Ay, saan amaaklon ti konsensya? No adadakas ang mapasamak kwa na. Kapaulak nga isabba ti biagkaw. Kapulaang kin ni Ma'am Althea. Aramidak ti amain. Masalak ni baklakit day iti ima ni Don Braulio. Sino ti... Ini bakit Rosalia? Bakit Rosalia nga peso ti agturong dito? Kaya ba? Nagturo din dahil bakit tayo may pay dito hideout nga tayo may isa. Pilay! Apay nga may ka dito bakit Rosalia? Sapsapulag ni Ma'am Althea. Ano yan? Amom ka day no sa dino ti ayan na. Saan ako naglibakan ka? Anda dito ni Althea. Ngayon maunot lang serbi na ngay may ka dito
Anya ti kayang mo asawang bilay. Saan mo mutla nga malukoy apumano dito para isa? Gaputa na ingat tibilin ni Don Braulio. Abantayan mi anay bag ni Altea. No kasta. Kinpopaw ni Don Braulio ni Ma'am Altea. Nalawag mo't sigurong tinanggag mo, Bakit Rosalia. Pangaase bilay. Kaya't ko ang makita ni Ma'am Altea. Alo, tapno di mo mo't kuna anak da sa klaunay, Bakit Rosalia. Sige, ipakita kan ka ni Altea. Ala, sumurot ka kanya. Saan ka man bang asimurot ka kanyak nito Nana Rosalia? Ang mga nudakas lang, teramiden kan katipuyot ni Don Braulio. Di ka madanagan, Ma'am Altea. Talaga nga inisagana kung tibagay. Iti posibleng aramitin kanyak na bilay. Nana Rosalia, Kumusta ka, Ma'am? kabalak nga ituran ti aramiden ita kanyak nini. Kinabil na kakaday ti awanan ba ay Sinaktan. Kalhusto kayo. Inagaw ni Don Braulio. Isa ni Kuwa dagiti dadakal ko. Ma'am, Iso ang mismo tinangipot no kanyak. Iso nga impopok na iti daytoy asilin. anya, Panawan ako Nana Rosalia. Diyak kaya kamasangputan na ka ditoy. saan ka panawan, Ma'am? Ang talinaud mo dun, itidaytoy asilin, tapno saranayan ka. Sa anak mo't lang ang makain na no panawan ka latan dito. Nana Rosalia, Di ka madanagan pa. Nakasagana ang amang sangaw ni Don Braulio. Nakasagana ang... Saan matan na nagsubli ni Rosalia diti balay ni Marcelina. Kanya nga tahan tinapasamak kan ko ana. Nalapit asap-sapulan na pailang aging gaitan ni Ma'am Altea, Nana. Imbagak matan kan ko ana asaanan arumrumwar. Ngam nagpilit lakta. Dakas atao ni Don Braulio. Amangan no kabilan na ni Rosalia no nakadano ng ije mansyon. Masigurado nga agdamag ijay maipapan ka ni Altea. Sa bagay, maawatak ni Rosalia. Gapo, taisuti talaga anang tagtagibi ka ni Altea. Nana Amalia. Sige, panawan na kundi ti balay, Toro. Agsublikan iti pakanan nga ayan ni Marceline. Sumarunuak ijay, tapno tumulong. O Nana, sige, panawan kayo pa'y nga ron. Pili, sa dino tayan ni Bakit Rosalia. Kahit mo ni Altea, tinangipupukan nyo asila, Diyos. Anya. Nagturad matandaya Bakit Rosalia. Taiso pa yun na mismo ti masidag dito'y hideout. Latak nga ron. Hindi makita na gitibuyot tayo ti sumungan na bakit. Sapsapulan na ni Altea. Sa bagay, saan ako namasdaaw no apay asapulan na ni Altea? Ay so kaming tinabayan ka ng tarakan kan kuwan na. Anya teramidon mi tiday dya bakit? Anya pa'y kuma? Natural. Kadwa ni Altea itisalan amay popo. Isumat lang tinangisabay ti bagay na dito paraiso. Boss, Dakal ti basol kanyak tayo jaya bakit. Ay sulakit di tinangibaga ti amin kontra kanya. boss. Ala, kaya't ko ang makita dahil dyan Bakit Rosalia. Baby, ituloy mo tiyang bantay dito'y hideout. Nagturad ka matang? Tasikapayan ang mismo ti masidag dito'y paraiso? Bakit Rosalia? Sinapol ko ni Ma'am Altea, sir. Sana rumba nga ipupok mo iti daytoy asilan ti pudpud no.
Akin kukuha iti para isaw. Anya. Nilahang mamalte at yadakarbangan na iti da ito'y para isaw. Kaputa da ito iti pagtaangan dagiti pinapaimpaw at dadakkel na. Awan ti karpengam. Abang ibaga kanya ti kasta. Hindi mo kabilan ni Nana Rosalia! Manakipiyang tayo ti abakan. Patayan na kaong Don Braulio. Naamuan matlangan ni Ma'am Altea ti amay. Awanan ti ilimot ko pa'y kankwana. Talaga patayon ka, Rosalia. Saan? Hindi mo ipaturong ti paltog mo kankwana. Pangasim ta di mo patayon. Sige, iputok mo iti ulog ti paltog mo Don Braulio. Nakasagana ak iti aramidang. Siyaklangan ti paltogam ninong. Di mo niramraman ni Nana Rosalia. Pangasim! Toro, pangaasin tadi mo ipagpagakan ni Miguel ti ipapan ni Rosalia iti mansyon. Apay nana. Jak kayat tiriribo. Kanjak kayat ang mapanamis mo ni Miguel iti dayja a lugar. Ano man ya? Makaamuditan no anya ti mapasamak. Basta jak kayat ang mapan ti anak ko iti dayja a lugar. May samatin nga aldaw asaan anagawid ni Nana Rosalia. Impierno ti tinurong ni Rosalia. Sa anak mo't nagkurang anang bagbagakan ko ana. Ang nagpilit matata. Diyos ko. Naadala ko mamaaramida, Nana. Siya akong amis mo ti mapan iti dayja a lugar. Saan akas karina ti umasidag kadagiti atipan ni Satanas? Maawatak ni Nana Amalia. No apay adi na kaya't nga ipakaamok kin ni Miguel. Ipapan ni Nana Rosalia iti mansyon. Likliklikan ni Nana Amalia ti panagsaw da Miguel ken ti amana. Toro. Don Brown. Ah. Namad gayam. Adda ka di pare ko. Ah? Awan. Anya kumangay ti pagparikot ak. Itay pa agad dayo ti turong di imatang mo. Nasiputak pa iti panagtantanamitin mo. Si kamot gayam. Oray ti panagtantanamitin ko. Madlaw mo pa'y. Ibagam kanyak na da pare ko, Tora. Gayam. Amamukan. Di mo mailimad kanyak. Nga da pagparparikot am launay. Awan dito gayam. Nagsabat na gitikitay mo. Kahit asawan dita. At da pa kariribukan. Ibagak nga tatian kan kuwana. Sungbatan na, Tora. Ibagam. Nuan niya ti parikot. No saan man na nagbaligi ti panangrid ko madagiti otoridad iti sugalan ni Don Braulio. Sigurad wag itasaanen ang makaliklik dagiti operator. Gayam. Namuntarak iti bombati aglawlaw ti pasdak. Sigurad wag ngawan may raman nga inosente. Parbangonen. Kat apaman ang makarwar dagiti agsusugal. Pabatak ti bomba. Babaan ti detonator. Gayam. Narigat gayam ti basta agtaliklatan. Kadag iti pagipulpulungam nga opisyal iti pulisya. Gusto ka? Isu asya akong ti agtignay. Rinukar mo't lang ti ugali da. Akas kadag iti sindikato. Nalabit adakil agatan ti maaw-awat na. Isu nga agaramid damatan iti iligal. Proteksyon. Bilag kan kinabaknang. Titartari gagayan dagiti mabaybayadan ang miyembro dagiti Scalawags. Gayam. Kitang umdirin mo alalaki manipod iti sugalan. Mailasin ko. Tiawanan pain. Isuday tajay may sa kadagiti sekreta ti polis. Santa nagbidot iti panangipapan, Tora. Set up tinapasamak idi na minsan pa'y arabi. Dayjay, imunagmat lang iti sugalan.
Nagbaliw ti pangitang ka. Jakon pabatakan ti bombangin montar ko. Ha? Anya nga iti aramidang gayam. Sir kaklatan ti sugalan. Kat palakugak dagiti operator. Ken dagiti lumaban kanyak. Ha? Agbati ka dito eh. Siya kon ti makamoy ti amin. Pas dito na kitang susunod. Inikap tayo ikaw matang pasdag. Well, Bordagol. Ato manan tinapastrak dito yung sugalan. Sa kan lang hindi ni bro. Oh, oy! Sino ka? At kami nga pastrak itiyang sugal. Tapsir na kami. Saan nga sugal ti kagarak dito eh? Anyo ka ron? Siya kon mismo ti mangisara iti sugalan. Ah! Pinaltugan mo ito ni Bordagol! Dahil ito'y mo ti parakan ka! Liwaran dagit ang sabat. Kanalbong ti mga kulto nagkasulat. Kumusta ang atan Miguel? Sabay napatakan ti muntar ni Miguel abang. Sa dinong arod itang tayan. Artingan, Toro! Mapantan iti nang iparking ang iti motor. Pumanawtan iti da ito ang lugar. Hunda yan! Yata! Natayan na iti para bantay ko iti sugalan. Bill! Sana napakpakadaan ti amin, boss. Uri ti opisyal baybayadan tayo. Kit awan na aramidan na. No sino man tayo di adursok anang dadal iti negosyo. Talaga patayag ti awalan pain. Pag-asa mo, pinabetak na ti pasdek nga ayan ti sugalan. Boss, Sana na nasaya ti mapaspasama. Inoten ang mapukpukaw dagiti illegal a pamastrakan ni Don Braulio, Toro. Gayam. Tilangan iraraot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio ti maururay. Patsyak ako mapsot ti grupo na. Numastrakan ti hideout na. may sa kadagiti tumulong amang parmak kadagiti buyot ni Don Braulio. Kat sakmeten amismo. Timang patay iti awanan pain a leader dagiti sindikato. Gayam. Ilata ka din pa ng raot yu iti hideout ni Don Braulio. Yadda iti panunot mo. Apa yan nasaludsud mo data, Toro? Saan ka di anapatagkan ka ni Altea? Saan ka di mat anapatagkan ka? Kas may sagay mo? Anya klase ti saludsud data, Toro? Siyempre, napatag kayo kanya. No talaga mo't lang anapatag kami kan ka. Himon ituloy ti planong apan ang patay kini Don Braulio. Anya? Iti da ito'y akan ito. Adupay ti pagpaliwan ti amin kayam. Agpanunot ka animbag. Napatag ka kanyak, kas gayam mo. Yak kayak adumtang ti panawan. Asik ka ti mapukaw ko. Toro? Sa kapay ko ma. Tadi mo ikan iti sabali akay papanan tinebagakan ka. Kaya't ka na nga iliklik iti posible apakay sagmakam. Gayam. Si kamot lang tinag ko na kanya. Anarasit biyag. Natibiyag ti mapuka. Saanan amay sublipay. Toro? Gayam. Saan akon anaragsak. Numangag ko kan katibalikas. Akayat mo asika amis mo timang patay kini Don Braulio. Toro? Apay ka di akayat na nga iliklik kini Don Braulio? Gaputa. Tanya? Lipati mo tinibagakan ka, gayam. Lipati man. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Don Braulio, apay nga inawis nakit kusina ti paraisaw. Anya nga itarabidak dito eh. Simple lang, Rosalia.
Kahiliw ko dagiti putahe alot-lutuam. Anya, Agluto ka kadagiti pagkugusto ka makmakan. Ala, mapanggay di kusina, kat nawaya kang agluto. nalipatam samot kang Don Braulio. Sana ka namang manggad ka. Ha? Rosalia, tinagsumbatan ni Kasta. No imbaong ka, agtungpal ka dagos. Sana kung nagtungpal ka iti kaanuman, Don Braulio. Anya, Nalawag ti kinuna. Sana kung nagtalagkan ka. kasta gaya mo. Tidak bakalan, Don Braulio. Nagsimpi lang ti pangipapaw na kanta. Eso ang bakalang karaan. Aging kay ti matay ka. Saan ang makagas, Don Braulio? Ang tungwala ko iti pagayatang. Itungad ka. Rosalia, iga mamadlatan di pinagkalkwatang nito. Ha? Apay, nasakit? Ako yung kapayan. Basol mo matlay at di ka nagtungpaladagos kanya. Ala, ang tignay ka ang tamapisina ko, Rosalia. Adol ti mabalin mo alutuan dito'y paraiso. Napayag ajak naramanan dagiti amakmakan, Rosalia. Sana nagbaliw ti ayamuom ti aso ngag taod kadagiti linotom. Naidasar ko amin ang dagiti impalutom kanyak amakmakan, Don Braulio. Ala, agtugaw ka, kat sumango ka kanyak iti labisaan. Saan ka pumampanaw? Don Braulio. Agtugaw ka, kunakbay! Huwag na, Don Braulio. Una karamanan ti talauya a karne ti baka. Rosalia, yawat mo kanyak ti maloko. Huwag, sir. At daw Pah! Punyata! Apa ang kastoy ti raman ti linotom, ha? Don Braulio. Jak kurso na dati panangkimplam. Luglukwenak ka di? Ay, saan, Don Braulio? Apay kumalukon kayo. Sana kastoy ti sigod a panangkimplam, Rosalia. Namdamak matlakit din ang magusto at tinaangarakan ni tibagat niya. Saan, impuyat mo ito pag tinaputot asabaw. Dahil tatilumpagin ka. Malabaw ti kudil mo. Pabaan tinagpudot asabaw. Mapatiya. Talagang haawanan pa niya ni Ninong Braulio. Naglabakan. Kang nagsugatan tinalanok ako din mo ihiro. Mapatiya. Pagpikpikar ka. Nana, anya ka din di mapaspasama kan ka. Diyos ko. Abay, nabara. Kanalang miis di masapuyot ko iti pakyan. Anya ti kayo tasawan na ito oy. Ma'am, di ako maibturan kaya pero nagsaliit kan nabibinagan tirupak. Mabiit lang nani. Agkidawak iti tulong ka na diti agbambantay diti paraiso. Nana Rosalia, pagsakit ka po iti marikis na masakit iti mo. Ma'am Althea,
Mawaw kan mabisita. Itayak pa'y nga agpapaarayan. Ngam awan ti makangkang nga kanyak nanon. Kasla awan taong itiruaran. Imposible nga awan, ma'am. Di na kaya tinunggakan ka. Oray siya. Mabisina man. Saan pa'y anang niyag iti makan ni Billy? Patib ka rin talata ti pakinakam ta, ma'am. Saan arumbang agkibos ti biyagta iti na ito'y asilin. Nan, Ma'am Althea, kukuhayo na ito'y abalay. Sikat yan na karbangan na iti na ito'y aparaiso. Nana Rosalia. Kabisado na ito alugar. Kaputa, kanayon na kini nga awisan tinaam nga agluto. Nukas tangad dama nga iapaskan. Nana, Nukas pagarikan. Tadituyan na sila ti pakauyusan ti biyak ko. Awanan ti maaramida. saan nan? Saan arumbang amatay ka? Ikagumaan ti aglibas dito yung silid. Nakita tila nga itay ni Don Braulio, ma'am. Nagtanong nagiti mata na. Sabay tinagparik na kanyak nga aurana. Talaga kaya't nakapatayin. Ano? Adon adaras, nakita tikas jay adjar na. Ada kami ababaunin iti mansyon. Saan tao ni Don Braulio? Satanas! Magpaparayat ito ni Alte Jeddah na hideout, boss. Kat? Anya tinaramid mo, Billy? Agtungpalak itibilin mo, boss. Jak linuknukatan ti silid anak ay pupukan da kani Bakat Rosalia. Nasaya at di mo inaramid da ita. Agpakpakasin ni Altea ang maitaray ko maidyo ospital ni Bakat Rosalia. Tamasakit ka no, boss. Nakaraw ka no tigurigur na. Billy, saan agurigo ti Marikrik na day dya Bakat Rosalia? No di kat naapgas din tero ang bagina. Gapo iti inaramid ko kenkwana. Ha? Insabwag ko kenkwana tinapudot adigo. Tadyak nagustuhan ti pan nakaluto na. Anya? Kang runaan ana apektaran ti rupa day jaya Bakat. Nalapit. Nagbinatlagan tinagdiswan tinapudot asabaw iti bagina. Iso nga sakitan ti awanan pain. Anya nga ron ti aramidan mi iti day dya Bakat, boss. Iya karyo iti staff house ti hideout Altea kan Rosalia. Sana rumbang amatay da iti seled anang ipupukak kadakwana. Anya ti kaya ti asawan, boss. Tapno awanan ti tubang iti kinabaknang ko. Patayak matan ni Altea. Anya? Tungpalan ti magbagakan ka, Billy. Iti staff house ti pangipak niyan yung kadakwada kan ni Bakat Rosalia. Kalpasan ang mapapatay ko ina, uraman nyo ti staff house. Tapnuawan ti agbalin nga ebidensya kontra kanyak. Boss. O anya, Billy. Nalawag ka di lang dagitim bagakan ka? Wah, boss. Oh, apay di nagsugbatan. Agkidaw ako may tipabor kada kayo, boss. Aper? Anya na ita? Siyak lang yung timang patay kadakwada ka ni Bakat Rosalia. Saan na nanas ka na mauram pa iti bangkay da? Anyap. Tinanog na matan, boss. Salong asigang pailag matipilin ko kan ka. Ha? Imbagag lalaro din tinong pag-aramidan nyo. Boss. Ala, di ka nagdadaan iti oras, Billy. Kalpasan na maiyak kayo dagiti awanan bain iti staff house, sumaruno akmatan, kat papatayag na Altea,
Ken Rosalia. Oh, Billy. Apa yang atas lada pagkaburi-bura? Kakadwa, agsaga na kayo. Abay, Bili! Yakar tayo dal tayo kan Bakit Rosalia iti staff house. Ano? Apa yang Naiputputong dahi dyan nga staff house diti Paraiso. Isa o may patong palatan ni Don Braulio ti kayat na mapasama. Oh, Billy. Kanya nga miti panggapon ni Don Braulio nga namitin ka na kwado. Tayo. Namitin tayo. Kalpasan ang mapatay na ida. Uraman tayo kano ti staff house. Ano? Ay, sayang lang kinalignos ni babae. Lumakuha lang yung bangkay do. Sayang. Yan. Dahi tati pa kaburi-burak launay. Ay, puntasan. Nabayaga panawan a paggargar tumakday dya babae. Papatayin lang ni Don Braulio. Bili. Nawaya ka, manguramas kan kuwada. Nabayatan di kawan pa yung Don Braulio. Saan ka na, kawan ba? Ay, Sana mabaling kakadwa. apa yan, Bili? Lumamuan ni Don Braulio ang nakibiyang ni Althea. Siyak mati patayon na. Sana bale. Naramas mo mo ti babae ako sunadam. Anya. Sana ya? Katawan! Danong ka, Bili. Sana ka makirinrin nabak kada kayo, ha? Saan nga amin agundaway? Kat rinarabak ti amoy. Ipakpakita yung lang ngawan respeto yung kanyak amakan nawan ni Don Braulio. Ano ka kami, Bili? Di yung labsan ti mangrabak kanyak. Tapatayon kayo man. Akas iti inaramid ko kani Jaime. Naawatan nyo. Naawatan ni Bili. Apay nga inya karta kami dito yung staff house. Kan apay na gito'y amak-makal. Agkakahimas na kita amak-makan, Althea. Mangan kayo anay bahag ka ni Bakit Rosalia. Ay, Agbusog kayo adwa. Amok ang mabisbisin kayo. Pili, pangaasi, taway-awayan na kami kini Ma'am Althea ito. Sana mabalin, Bakit Rosalia? Agtungtong palak lang itibilin kanyak ti amok. ano? Iti da ito'y akan ito. Itala nga ramidak ti kastoy itibiyag ko. Pili. Manyaman dagiti mading anaramid ko kan ka. Pakawanan na ko ma, Althea. Ano niya? Ala kung dahito akong daway amang matmat iti napinta sa rupam. Gapo tayo iti panaglabas ti oras. Agbalintulangan alagip ti amin. Anya di kayat mo asawang bilay. Saan kakaraman iti bagbagak ka ni Althea, Bakit Rosalia? Gapo tapulos adi kan tumalagip. Anya, Mangan kayan, tagturungan dito'y ni Don Braulio. Agbusog kayo anay tat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agimatak iti adu apala. Saan lang nga may sa klase ti igam ti aramatek. Inton sardam ti iraraot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio. Nasken ang makauna ako ni Jay. Miguel! Itoro ti agtok-tok-tok. Lukatamlatan ti ridaw. Ayam, apay dagita paltong. Kanagato ang pala. Itangal daw ti iraraot mi Jay hideout ni Don Braulio. Dua ag grupo ti operatiba ti agtignay. Ti may sa grupo. Iti hideout ti Punteria Enda. Ti mat may sa grupo. Ti mansyon ni Don Braulio ti Sarkanda. Gayam, Nakasaganan ti amin, Tora. Sapel ako matagbaligin dito yung plano. Ti leader ti sindikato ti anupak iti dahi lugar. aguray ka gayam. Apay, Tora? Kasano kumatipan na kamo dagiti otoridad nga adda iti hideout ni Don Braulio. Gapo ka dagiti follow-up operatives. Weno dagiti servicemen ti elite force ti pulisya. Yak maawatan gayam. Iti ababa pa narita. At dadagiti sekreta amang sursurot iti tunggal garaw ni Don Braulio.
Kasta gayam. Juan Toro, kinapod nun. May sa serviceman, iti banag ti armada puwersa ti mangwanwanawan, kini Don Braulio. Tao mo't lang ni Colonel Maravilla ti dakdakamatek. Isong aurayat ti pakamuna, no sa dino itati ayan ni Don Braulio. Pagpatinggar klanan dito. Surutak ti bagbagan ni Goryo Adalan. Tapno magtengko ti backdoor ti hideout. Motorboat ti lumabas iti San One nga dayo. Sana bali. Nakalingwenak iti nakaparada a bilog. Dakkel ti pasaplak ti bilog. Iso asaan na basta makita. Nagsardeng ti motorboat iti takdang. Nabibilag nga armas ti ingat dagiti nakalugan. Kaya't asawan na ita. Iti backdoor ti hideout ti Sumrakanda. No Jack Mario. Sa nga pulong agpangato ti mabilang apoon tinyog iti day tapasag. Panagkunat. Iti likodan laan dagita anyog ti ayan tinalawa abalay. Adakdakamatin kanyak ni Goryo. Nagpartak ti panagbilabas ti oras. Sakbay ang makagteng dagiti operatiba iti dayto a lugar. Naadal kon ti posible a paglibasan dagiti kabusor. Kumusta kayo, Nartaya? Rosalia? Nangato ti gurigor ni Nana Rosal. Nasta na maitaray iti ospital. Anya? Apay nga katawa ka. Awan met lang ti Serbina no itaray iti ospital day tapak. Saan na nagaraw ti nadumamakan ngayong pasaganak akanin? Sabagay, saan ang makapangana na yung pag ni Rosalia nga puta masakit? Don Braulio. Oh, apay Rosalia? Anyat masapul mo kanya? Noan niya man ti pampanutang parang pang-aasim. Tadi mo iramraman ni Ma'am Alte. Anya? Awan ti basol na kan ka. Siyak lang ti pangipapasam iti amin. Nana, Ambisyosa bakit? Di ko nang natakit pagtatak ko nang ka? Ha! Awan tiyang biyag ka na kayo adwa. Anya, talaga nga ayok ka, Don Braulio. Isungarod nga da kayo ita dito staff house. Ta dito yun tiyang palin at tanamyo. anya. Althea, di mo namnaman pa'y amababawim kanyak tisanigwad ang itidadakal mo. Pulos, tiyak ibatan ang ingay ti sibibiyagam. Siyak lang timang tagikwa kadang iti kinabaknang ti pamilyam. Saan? Di mo aramidan ti kasta, Don Braulio. Siyak lang ti patayam. Di mo iraman pa'y ni Ma'am Althea. Pang-aasim. Matay kayo. Ano ti kaya't asawin tayo ito? Nagtakarang-rangat ang itibuyod ko. Asino dali tinoso? Talaga asaanan ang malaptan ni Miguel. Nasken nga ipakamok adagos daytoy tininana Amalia. Kartingak ti magna. Masapol ang mapanak iti bakanan. Babalasiw ako ni iti kalsada. Oops! Kaske! Diyak matan naglaw ti sumungad ako, Che. Maglangkit din ta nagpusina. Ituloy ko ti magna. Nasken ang maamuan ni Nana Amalia ti amin. Amalia, siya kung ti makaamo ka dagiti mangmagan. Aginana ka matay. Amo ka nabannog ka.
Di nakadi pa kadanagan, Marcelina. Kabaulan pa'y tibagik ti ang trabaho. Nono, Mulyo! Nono! Apay, Toro. Kasta unay ti bambanino mo ang nagturong dito'y pakanan. Apay ka di. Nono! Diyak nalapdan ni Miguel. Nagturungan iti paraiso. Tapno patayin na ni Don Braulio. Anya. Anya ti aramidan tayo, Nana Amalia. Marcelina, sikan ti makaammo dito'y pakanan. Surutag ti anak mo ijay paraiso. Sige. Umay kantor. Kadwaan na kamapan ijay paraiso. Kartingam! Nas ka na makadanon ta adagos iti paraiso. Wala na. Imbaglangkit din tadadagos din na arkilata ang tip ngagturong iti paraiso. Kapsat, iparpartak mo pa iti panagmanehom. Manang. Nono, sigurado nga da mapaspasama kan arangat iti paraiso. Madandanagan Toro. Sapay na kuma. Kasaan pa'y anala daw ti amin. Paglipas ng dagyang pain. Kay Triti Samten niya! Talaga gayang anagad na nagitip buyot nitong Braulio dito sa daw. Dagiti ng pagkakan niya ka. Kamatag diyawan ang pain. Awantek, sanod ka na kayo! Altugan tayo dagiti remote a police kakadwa. Wadmili! Sige, tira! Dito paatiw ka na ka ba? At adu tayo nga amang ng dagiti kabuso. Diyos kay! Gano'n ba bilay? At pinabatak dagiti polis. Sumpatag mo tinaramid ng babaan to'y imot ko a grenade launcher. At lamlam mang itinadyapan na dagiti polis. Dahito iti para ka na kayo. Maligit na namin to! Nabibilang nga armas ti adda dito'y hideout. Iso ang maaramat tayo. Kontra ka dagiti ng route ka na tayo. Oh! Nato! Dagiti ng paltukin ni Nato! Ha! Diyak napuntaan! Talaga di mo napuntaan. Ni Miguel Dayjay. Ha? Ang niter aramidan Dayjay at tao dito'y hideout. Dayjay man ang bili! Nagtaray ti Dayjay banda! Subuk ita't kabalan Dayjay. Siyak timang parmag kan ko na. Day ko yung tigundaway ko amang patay iti day tao. Nibili tinasibutak ng surutan niya. Paliiwag di ako nagpay. Grenade launcher tinaramat na ng pagtukan niya. Kamali tinaramat mo nga ikam, Pili. Gaputan na buntog titigtig na mo. Di pistolang tiaramatag. Tapno na partarta ka magtinay. Day giant di awanan bayin. Saan may makarmanipot itilugan ng pagtukan na kanya. Nalakapan ang maripot ka dita. Miguel! Igaglaman! Agparang katapuntiryaan ka! Agda pa'y laganas na nagkatawa. Miguel! Madlaw nga da pa nagamak na. Kung talaga matlan ang malalaki ka, Miguel! Agparang ka! Nasangwang ti balat ti grenade launcher ko! Miguel! May salang ti mabaling na iputok ti grenade launcher. Kalpasan na. Agibala manan. Liputak day ta tao. Agparangat. Kat kalatak matlagot ti tumaray kabingad. Itan. Matay ka! Nakalamang ang tagos ti wanan beng. Sa dino nga tantiayan na. Pili, adakan itilikodak. Di mon gandatan pa'y tilumapan, Billy. Laglagi pa. Di mo pa'y nailod ti sumaro na abala ti grenade launcher, no? Sumuko kalangan ka dagiti polis. At dapay gundaway mo nga agbalbali mo. Sana kapatiliw ka!
dagiti pulis anang raot dito'y hideout ko. Ha! Matay na lang gapo iti kinaato dagiti boyot ko. Sino ka? Don Braulio. Kaya rigam ti tangatang atang tangadan dagiti padam abirkog. Ken kunniban iti kinaakom. Kalibusan naman. Anya? Gaputasyak titipang. Apakaisag makam. Pinantugang titakya ko. Sino nga talaga? Bigbigan mo anaimpag, Don Braulio. Miguel. Wen. Ado abiyag dagiti agtutubot ti binagdaan mo. Adumot kan dagiti pinatay mo. Iso arumbang laeng apatayon kamatan. Anya? Di tao akas kang ka. Awan karbangan ng agbyag dito irabaw ti daga. Matay kan Don Braulio! Di mo patayan tibukod mo nga ama! Miguel! Anya! Miguel! Pag-aasip anak ko! Di mo patayan ni Don Braulio nga amam! Anya ti kayat yu asawan nana. Pagkawanan anak ko! Pilimod ko ti amin kanka! Ni Don Braulio! Di punpun nga amam! Saan? Saan apod no ti bagbagam nanang? Managdakdagas na ito na tao! Pangulo dagiti sindikato. Jakpat dyan nga iso ti amak! Miguel. Iho. Di nakawagan iti iho. Saan apod no ti imbaga ni nanang asikati amak? Iso apatayin kan! Gustuhon, anak ko! Puno amin nga imbaga. Ibon patayan ni Don Braulio. Ilawlawag ko kanigati amin. Nanang! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amalia. Kalpasan ti panagimbag mo diti ospital. Ikaro mo tinagpasulang iti pagpaludan. Don Braulio. Amalia. Nakisarita kadagiti pulis nga agpampantay iti rida. Hapastra kandak nito ay tapno kasarita ka. Kaya't ka akabilan. Ngam sa anak akas kanig ka ang managdakdakas. Naamuanan ni Miguel ti kinapuno. Asika ti amana. Amalia. Kaya ko makasarita. Ti anak ko. Anak ko, kunang. Juan. Kaya ko makikita ni Miguel. Nagpuskol matan ti rupang amang ibaga kanya iti kasta. Awan ti karbangam amang ibaga nga anak mo ni Miguel. Pinarigap kan ginundawayam ti kinababaik. Awanan ka itibain. Kamaudyanan na. May kanan iti hustisya ti inaramid mo kanya. Saan laang asyak ti tinangram? No di kat uray dagiti gagayam ko. Kitaan ti inaramid mo kanya Rosalia. Tinadaal mo ti rupa na. At kamat ita iti ospital nga papaimbag. Insabuag mo kan ko na tinag-udot asawa mo. Kinasarsarita ni Rosalia.
sakbay nga mayak ito'y. Malungsot kan iti pagbaludan, Don Braulio. Bayadam amin, dagiti nagpasulang. Naimbaglakit din tadimtang dagiti pulis iti paraiso. Ano saan? Pinatay na kami ni Don Braulio. Althea, nagbaligi kami anang parmak iti grupo ni Don Braulio. Natay matandag iti limaban abuyot na iti mansyon. Duwati nagtignay a grupo dagiti otoridad. Miguel, sapay la kumata nalpasan day ti ariribok iti biyak tayo. Panagkunakat nalpasan. Tilangan lintag ti makaammo kadagiti natiliw a kabusa. Nang runa malungsot iti pagbaludan ni Don Braulio. Gapo kadagiti adu abasol na. Miguel, Adu matindag iti rimwar at testigo. Kontrakan ko na. May imbestigaran matindag iti maatap nga skalawags. Amang tultulong ken kuana kadagiti illegal nga aktibidad na. Ni Nana Rosalia ti star witness. Taiso ti makamo iti amin apalimad ni Don Braulio. Ado dagiti nadagsen nga ebidensya maiparang iti korte. Kontrakin ni Don Braulio. Miguel, Na-turn over matin ni Don Braulio iti pagbaludan. Kalpasan ti panagpaimbag na iti ospital. Naggibos matlangan ti panagari na. Dito'y a probinsya. Nana Rosalia, Nana Amalia, nakita ko ti orihinal a dokumento ti daga. Nakadulin nagayam iti opisina ni Don Braulio iti kabarbaro kan nalawa a resort. Oh, maragsak kanak iti dayta balasang ko. Kamaudyanan na. Nabawi mo ti kinabaknang dagiti dadakkel mo. Wala na. Ma'am Althea, agyaman tayo kini Apo Diyos. Ta nagpatinggan ti kalbaryo iti biyag tayo. Wala na, Rosalia. Mga barwanan tayo. Tatlipatan tayon ang mamimpinsan tibat-tibat. Ana pasama. Althea, makitak iti langam ikinaragsak. Si kaitahan ti ang tagikwa kadagiti kinabaknang ta Doña Isabel ken Don Ramon. Nana, saan laang asyak ti manggunod iti kinabaknang napapakin mo? Nudikat, datayo ang. Aramaten tayo iti kinaimbag ti sanikwa dagiti dadakkel ko. Nagmayat adenggan dagita balikas, Ma'am Althea. Inaramat ni Don Braulio iti kinadakos dagiti sanikwada Don Ramon ken Doña Isabel. Ita, agsublein iti sigot, ket maaramat manen iti kinaimbag dagiti sanikwa dagiti dadakkel mo. Pwede nga day tanana. Haoy kayam. Sa dino ti ayan ni Miguel. Nakitak mat idakan ni Turo ijay swimming pool diti mansion. Agdigdigos da siguro. Excuse me, kaya't ko ang makasarita ni Miguel. Mapanak ijay swimming pool. Kamaudyanan na. At datayon dito'y mansyon nga agnanaod, Amalia. Wen, Rosalia. Idilikodan ti ami. Nasukatan iti saan ang mailadawan at inaragsak ti marikrik na tayo. Oh, nadalusan tayo maten ti unag ken aglawlaw ti mansyon. Inikat tayo dagiti rugit anapanawan ni Don Braulio. Wen, Amalia. Uray ti silenda dito niya Aurora nga asawa ni Don Braulio. Nadalusan mo tag. Ket iso ita ti silid ni Ma'am Althea. Wen. Ay na, Rosalia. Italaan ang makarikdak iti kastoy. Naglagaan ti barukong ko. Ha? Oh, apay, Amalia. Kita ang da Miguel kan Althea. Nagragsak da nga agsarsarita. Unyag paiso. Ay na, sabalin nagparpalit na kanya, Amalia. Anya na ita marikrik nam.
Umada din ti panagmanugang mo. Sana dakas. Ngamin, baro ti anak ko. Balasag ba't ni Althea? Awanan ti sabali apapanaan, tinaragsak apanagsarsar itada. Agur orayan ti altar para kadakwada. Ah? Ay na, ay, dagdag sa to'y imot ko abag, Amalia. Ay, una yan, Marcelina. Ay, Inakukus mun samot amin ang dagiti arwatem iti aparador mo. Nagdakkel abag ti imot mo. napatag dagiti arwatag, Amalia. Ado pa'y tinabatbati iti balay ko. Subliak tulangan nga laan dagiti kasirulak. Kantay, arinulak. Anya? Ay, pasensyahan, Amalia. Ang duduman ti ibagbagakan ka. Ay, kamaudyanan na. Nakasubliak man dito'y mansyon. Word, Marcelina. Agam saan kan ababaunan ditoy? Awadan ti mangmandar kan mangkabil kan ka. Tiyak ko mapanawan ti balay ko. Ngamtiyak mat mapagkadkadan ni Althea. Nga agnaud akon dito'y mansyon. Nga mapainak mat kan kuan. Wen nasingpet ni Althea. Agpapada tayon nga agnaud ditoy, Marcelina. Nay, nakasangpot kamot kaya mon, Marcelina. Wan, Rosalia. Nakaluto ka din iti makan. Mabisin ako. Ay, sikaat talaga. Ayun nakaluto akaw. Isungarod ni mayak ditoy. Tay pagkaamokin ni Amalia nakasaganan dagiti makmakan iti lamisaan. Anya pa'y laro ti Arabiden tayo. Intayo mga nun Sigurado ka iti daytang ipagbagam, Althea? Oy, Miguel. Sigurado ako. Itinalaw ang resort, ipakaangayan ti kalaysata. Althea, Apay anak sanay ka, Miguel. Saan ka di anaragsak, di ba ka? naragsak, Althea. Naragsak ko nang. Ngam nakadumog ka mat anang iba ka. Kumita ka kanyak, Miguel. Althea, Miguel, I love you so much. Ay ayatan ka unay-unay. Althea. I love you, Miguel. Ay ayatan ka mat, Althea. Gayam. Siya ko matyagbalin abes man iti kalay sayo. Sanan, Tapay man. siya langan tagserbi at chief cook iti panaglutuan. Sakit lang ti damdamin ko gayam. Nung makita nga agkam ni Ma'am Althea iti sango ti padi. Sika talaga, Toro. Yok, kinapudno na gayam. Maragragsa ka na iti mapaspasama kita. Awanin tiriribok iti biyag tayo. Utang tayo amin dayto iti Diyos, Toro. Iso tinang salaknib kada tayo amin. Udno dayta, gayam. Iso adi tayo liplipatan ti Diyos. Tayo iso tinang igiya iti amin aganwat tayo iti biyag. Talaga ka day, anak kasaganakan. Iti panagkalay sayo kini Miguel Intunbik. Ma'am Althea. Wala na, Rosalie. Awan ti panagkadkad ko iti mapasama ka kalay sa intinbika. Ma'am, nagpintas ka talaga. Nagsublen ti sigod aganay kay mo. Makitak iti langam nga awanen ti parko. Nana, Rosalie. Agdakan ka ti galad ti maysa anapudno a babae. Napintas ka lang arudan. Nasaya at pay ti ugan. Nana, Rosalie. Agyaman ak iti adoon ay kankan. Sikan kinagserbi nga ina, aging ga ita. Nariknak ti kinaanos mo anang tarakan kanya.
Awan tinangag ko, areklamo. Napatag ka kanya, Ma'am Althea. Ulos at ikapanawan iti tiyempo tirikan. Kabaulak nga isakripisyo ti biyag ko. Masalakniban kalaang kadagiti managtaktakis. Akas kini Don Braulio. Nan. Inton bigatan ti kalay sa amin kanigil. Iso adyak kayat adenggan pinagan ni Don Proud. Pasensya kan, Ma'am. Pakawanan na. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pamakawanan. Agyaman akno kasta, Ma'am. Ay itinasayaan. Isagana kong titrahi di budam para iti kalay sayo kin ni Miguel inton bigan. Rosalia, Marcelina. Day, apay nga agluluha ka matin Amalia. Rumbang kumaan na ragsakta, tagkalay sanda Althea kan Miguel. Ay na, ang muklatan no apay nga aglulwa ti gayong Marcelina. Apay, Luwa ni ragsa. Gusto kayo. Jack malapdan tirik na nga agluwa. Kitahan niyo mat ati lang nga na iti sangot ti altar. Ay, Amalia, mangrugin nga agsermon ti pade. Mangrugin ti kasal. aguli magkayaw. Althea, nagadudag iti bisita di maray ti kalay sata. Uwan nga rin, Miguel. Malagragsakan ang ama kasikita ka daw. Abiyang, dagiti kakalkal na iso! Ano ka din der aramida ni Toro? May sabay, kakabsang! Kaplawan tayo, dagiti kakalkal na iso! Abiyang, Miguel kan Althea! Eyo, Miguel! Ang Althea! Kaplawan kayo, itinaragsak kapanagkalay sa'yo! Agyaman kami, Toro. Agyaman kami kada kayo ati maray iti kalay sa amin. Agyaman kami unay. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ko maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang. Agyaman na pagayam.